Nyob zoo rau kuv ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws nyob rau saum YouTube no thiab yog nyob rau cov hais rau cov nyiam qaib dib los nyiam qaib qus yom, noob qaib qus yom, cuab yom, leej twg nyiam na. Kuv ntawm no kuv yuav los nag hmo na, yuav los hnub vas thib 3 lub 12 hlis ntuj xyoo 2020 na yom. Nyuam qhuav yuav los, ib tug qaib uas zoo nkauj tiag tiag na, uas tuaj kawg nkaus li na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Zoo nkauj kawg nkaus na, cai qaib qus los na tus no na. Kuj seej kawg nkaus li thiab. Ib tug zoo nkauj kawg nkaus na, nyuam qhuav yuav los na. Daj rhuv xwb no na, cai los qaib qus daj na. Nws me ntsis qus tsawv na yom, tab sis yog nqa mus tom hav zoov ces cuab tuaj kawg nkaus na tus tswv hais. Cuab tuaj kawg nkaus lub zos ntawd ces cav tus qaib no xwb yom, yog ntawd cia txog lub nyam cuab qaib qus coj mus duab seb tuaj los tsis tuaj li cas rau cas na. Zoo nkauj kawg nkaus na. Saib na, ib tsag qhib zoo kawg nkaus li thiab. Qua zoo kawg nkaus na tus no na, qua xwb ces qua nrawm nrawm na yom, suab qua zoo kawg nkaus li. Yuav kim kawg nkaus los li na tus no na. Hais tias tuaj zoo heev no na yom, thiab kuj cai qaib qus los thiab ces kuj muaj kim kawg nkaus li lawm. Thiab kuj hais tias tuaj zoo kawg nkaus li thiab no na. Ntawd ib tsag kuj qhib zoo kiag qhov nej pom no qhib zoo kawg nkaus li lawm thiab na tsoom phooj ywg na. Qhib zoo kawg nkaus li na. Qhib zoo kawg nkaus li thiab. Zoo nkauj kawg nkaus li lawm na. Cog qaib qus xwb ntag na, cai qaib qus los ces hauv siab ces dub nciab li qaib qus ntag li yom. Ko taw ib nyuag zoo nkauj heev. Cov nej mus saib lawm tau no thiaj pom tseeb zog. Zoo nkauj kawg nkaus li qhov nej pom na. Nws kuj tsis qus thiab yom, nws kuj seej tsawv thab mab das, seej seej thiab, nws kuj tsis tshua qus pes tsawg thiab na. Zoo nkauj kawg na tus qaib no. Ib kuj loj kawg nkaus li thiab. Zoo nkauj kawg nkaus na, tab tom pib plhis plaub yuav tag na yom. Lub peb hlis rau ha plaub hlis ntawd ces cuab tiag tiag lawm. Yuav sib xeem mus cuab qaib qus xyoo no lawm, xyoo 2021 no mas qaib qus coob heev li na. Tom tej pob kws tod ces thiab tom tej hav zoov xwb ces xyoo no ces nyuam qaib qus ces coob tiag tiag li, ua ntsuag lauj qaib qus. Npaj siab mus cuab rau xyoo 2021. Kuv coj nej saib sab ko taw na yom, ko taw kuj zoo li, kuj zoo no thiab. Ko taw kuj yog qaib thaj tsam yog ib xyoos ntau los yog ob xyoos, qaib ob xyoos ntag tus no na. Thaj tsam ob xyoos ntawd ntag. Ko taw twb pib ntse kiag li qhov nej pom no ne. Ko taw no, ko taw yeej pib ntse kiag qhov nej pom no ntag na. Ko taw pib ntse no na. Saib na, coj nej saib cov ko taw kom zoo kawg nkaus li thiab. Zoo kawg nkaus li na, tsoom phooj ywg na. Nws daj ples xwb na yom. Cais tus los qaib qus daj ces yeej daj no na. Zoo nkauj tiag thiab. Tus tswv thiab cov zej zog hais ces tus qaib no ces tuaj thib ib na, lawv cuab dhau ces yus pov rau yus tus no rau ces noj xwb xwb no. Qua txij plaub suab ha peb suab xwb ces qaib qus tuaj txog ntua ntawd na. Tuaj zoo li ntawd na. Tus tswv hais thiab cov zej zog hais xwb na. Kuj tsis tau paub thiab yom, zej zog hais xwb ces yus kuj nyiam thiab ces yuav kiag xwb ntag lauj. Zoo nkauj nkaus na, tsoom phooj ywg na. Qaib ntawm no na. Leej twg nyiam thiab no kov like kov share kov tas rau kuv thiab na tsoom phooj ywg na. Leej twg nyiam qaib cuab los nyiam qaib dib los noob qaib qus, kuv dab laug kuj tseem muaj peb tug thiab na, noob qaib qus na. Cov noob qaib qus cais qaib qus kiag ntawd zoo nkauj kawg thiab na. Nej paub na, tus no ces tus zoo nkauj tshaj plaws li na. Kuv pom xwb ces kuv yeej nyiam li tus qaib no na. Lub suab qua zoo kawg nkaus li thiab. Qua xwb ces qua zoo kawg nkaus li lawm. Cia tag kis tej thaum twg nws qua no ces kuv mam li los yees kom tau lub suab qua rau nej tau mloog thiab yom. Ua siab ntev na, ua siab ntev saib mus tom ntej pom nws qua saib zoo li cas na yom. Npaj siab saib na. Qua mas qua zoo heev tus no na. Tau qua lawm mas qua zoo kawg nkaus li thiab. Ib tug qaib uas ntxim hlub kawg. Tus ntawm no ces hais tus qi yuav los na yom, wb yuav los yog ob lab cas cas na tus ntawm no na. Lawv yeej hais tias tuaj tiag tiag na, lawv yeej hais ntawd na. Lawv kuj hais tias tuaj tiag tiag li, tsis yog lawv yuav dag li na. Lub zos ntawd ces yeej hais tias tib tug no ces thiaj tuaj zoo tshaj plaws muaj xwb no na yom. Ces lawv tseem cav tus no xwb. Ntawd ces thiaj li yuav ob lab los ne, kim kawg nkaus li na tsoom phooj ywg na. Tsis tau coj mus cuab kiag na, tos txog lub caij qaib qus qua lawm coj mus cuab seb tuaj zoo npaum li los xyov tsis tuaj los tuaj na, nej nrog kuv xav seb tuaj los tsis tuaj yom. Ntxim tuaj thiab ntag, ntsia tus qaib no kuj ntxim tuaj kawg li thiab na. Zoo nkauj kawg nkaus li thiab na. Dab rhuv li qhov nej pom no xwb ntag. Zoo nkauj tiag na, li ntawd coj nej los saib no xwb. Npaj saib saib mus tom ntej na, yuav muab suab qua rau nej mloog ntag na.